Yang saya hormati, yang saya muliakan Tuan Pengurusi Surau Al-Rayyan, Tuan-tuan Imam, seluruh HJK Pengurusan Surau, hadirin hadirat yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita semua dalam lindungannya Allah Subhanahu wa Ta'ala dari segala bentuk musibah dan juga wabak, dan mudah-mudahan kita semua dikurniakan oleh Allah dengan kesehatan dan kekuatan agar kita dapat melaksanakan semua kewajiban kita kepada Allah dan menjauhi segala larangannya, dan mudah-mudahan kita semua dikurniakan oleh Allah dengan syafaat baginda Nabi Muhammad SAW baik di dunia maupun akhirat. Syukur alhamdulillah malam ini kita dapat berkumpul kembali, dapat berkumpul sama-sama di dalam surau ini untuk menunaikan solat fardu isya dan solat sunat tarawih selesai sampai witir, dan kita panjatkan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala kerana masih diberi peluang lagi untuk kita sampai pada malam yang ke-berapa ni? Malam yang ke-28. Ya, rasa waktu itu cepat berlalu. Ya, begitu cepat kita akan meninggalkan bulan Ramadan. InsyaAllah, mudah-mudahan apa yang kita kerjakan di bulan Ramadan ini, kita semua mendapat manfaat dan berkahnya, balasan dan ganjaran daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terlebih dahulu saya kenalkan diri, saya Ahmad Azmir bin Haji Muhammad As'ad, berasal dari kampung Sijangpang, Teluk Pangandaran, sekarang bertempat tinggal di Subsan 9 Syahadah. Ya, mungkin tuan-tuan tengok kaki saya macam pakai robot ya, kaki robot. Saya baru kena osteoporosis, ya, osteoporosis tulang rapuh, ya, tulang rapuh. Ya, dan memang mungkin waktunya sudah 2 tahun ya, saya mengalami tulang rapuh. Jadi mungkin untuk selamanya saya akan begini, ya, berjalan menggunakan kasut robot ini. Kalau tak boleh jalan, ya, kalau tak pakai tongkat, ya, kalau pakai kasut ini saya tak payah pakai tongkat, jadi bebas. Ya, cuma sembahyang itu terpaksa duduk lah, ya, kerana tak larat nak berdiri lah. InsyaAllah pada malam hari ini, ya, kita sentuh bab-bab berkaitan dengan nasihat-nasihat dalam agama Islam, ya, dalam agama kita dari lisan-lisannya para ulama terdahulu. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini nanti ini bermanfaat, ya, untuk diri saya sendiri, begitu juga mudah-mudahan bermanfaat untuk tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Terlebih dahulu mari kita sama-sama membaca surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan pengajian kita pada malam hari ini kita semua mendapat manfaat dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Dari Allah Ta'ala wa khususan ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Wa khususan ila hadratin mu'allif hadzal kitab Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani wa ila hadrati abaina wa ummahatina wa azwajina wa ummatina wa ahlina wa masyayikhina wa mu'allimina wa tullabina wa li jami'al muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Syarillahilahum al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأمدنا بأسراره ونفحاته في الدين والدارين آمين يا رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu tsaniyatu 'asyrata. Maqalah dan maqalah atau ungkapan kata-kata hikmah yang ke-12 Anil Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala wa huwa min akbar tabi'in annahu qala. Diriwayatkan daripada Al-Imam Hasan al-Basri,
rahimahullah ta'ala, beliau adalah sebahagian daripada pembesar ulama tabi'in, golongan tabi'in, ya, pembesar ulama tabi'in. Ya, jadi beliau ini sezaman dengan Sayyidah Rabi'ah Adawiyah. Ya, Imam Hasan al-Basri berada di kurun yang kedua Hijrah. Jadi kurun setelah kurunnya para sahabat. Ini termasuk kurun yang terbaik, ya, yang disebutkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, khairul qurun qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Ada 3 kurun terbaik, ya, yaitu kata Nabi, sebaik-baik kurun adalah kurunku, kata Nabi, ya, 100 tahun pertama dalam hijrah, kemudian 100 tahun yang mengiringinya, kemudian 100 tahun lagi yang mengiringinya. Jadi ada 3 kurun, ya, yang terbaik. Makanya ulama-ulama yang berada di dalam kurun itu dinamakan dengan ulama salafus soleh. Ya, jadi kita mengikuti ulama-ulama salafus soleh, insyaallah selamat. Termasuklah Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Ahmad, Imam Malik, semuanya berada di kurun ini. Begitu juga Imam Asy'ari, ya, dengan Imam Al-Maturidi, beliau hidup di akhir kurun ketiga. Berarti mereka itu adalah ulama-ulama salaf. Ya, bukan mengaku-ngaku salaf, tetapi mengikut ulama khalaf, ya, sebagaimana yang diwar-warkan, digembur-gemburkan oleh golongan salafi, ya, yang mengikuti fahaman Ibnu Taimiyah ataupun fahaman Muhammad bin Abdul Wahab, yang Wahabi itu. Ya, mereka mengaku salafi, tetapi sebenarnya mereka berselisih dengan, ya, fahaman salafus saleh. Mereka mengikuti ulama salaf. Ya, kita yang sebenarnya mengikuti ulama salaf, kita yang mengikuti Imam Syafi'i, yang mengikuti Imam Asy'ari dan Maturidiyah, ya. Insyaallah. Sesungguhnya beliau berkata, innal fasad dal qulub an sittati asya'a. Jadi sesungguhnya kerusakan hati itu berlaku daripada 6 perkara. Ya, mungkin kita tak dapat berbincang atau membahaskan semuanya, ya, sedapat kita lah kerana waktu terbatas. Awalnya yang pertama, yundibuna biroja'it taubah wa fi nuskhatin biroja'ir rahmah wa dzalika tamannu. Jadi kata Imam Hasan al-Basri, beliau berkata, sesungguhnya rosaknya hati itu berpunca daripada 6 perkara. Ya, jadi kena ingat ini, ya, kerana termasuk perkara yang menakutkan itu adalah rusaknya hati. Makanya ada alamnya ulama, ya, seorang wali Allah yang masyhur, Al-Mukarram Asy-Syaikh Abdul Hamid Bazumwan, ya, beliau ini wali Allah. Wali Allah, beliau berkata, kita ini ibadah tak perlu terlalu mengejar. Maksudnya kalau bahasa Jawa, sebut jauh. Saya ini, ya, keturunan Jawa kan. Jadi kata orang Jawa, moyo ini terlalu mengejar. Ya, jangan ibadah itu tak perlu terlalu memaksa. Ya, kita ibadah itu tak perlu terlalu memaksa. Tak kuat nak solat banyak, yang semampunya 2 rakaat yang cukup. Tak dapat berzikir sampai 2-3 jam, sekejap pun cukup. Ya, tak dapat baca Quran sampai khatam, semampunya baca. Yang tak boleh nak berpuasa, tak payah puasa. Ya, ada ibadah yang paling baik. Ya, ibadah yang paling baik apa? Ya, hati yang bersih, itu ibadah yang terbaik.
Apa gunanya kalau sembahyang banyak hatinya kotor? Ya, sembahyangnya banyak, sembahyang tahajud, sembahyang hajat, sembahyang duha, jemaah, tapi hatinya kotor, dengki, riak, sombong, ya, lagi apa? Suka mengumpat, betul kan? Lisannya sering berzikir, tapi lisannya juga sering menghina orang, mengatur orang. Nah, ini kan tak baik. Ya, yang terbaik adalah ibadah kalau punya hati yang baik. Walaupun tak pernah sembahyang sunat sekalipun, dia hanya kerjakan yang wajib-wajib saja, itu pun lebih baik karena dia dapat jaga hatinya daripada perkara-perkara buruk. Makanya Imam Hasan al-Basri yang memperingatkan kita ada 6 perkara yang dapat merusak hati. Ini termasuk pengaruh, pengaruh kepada hati. Jadi kata Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, Nabi pernah bersabda, di dalam tubuh badan kita ini ada segumpal darah. Ini mafhumnya begitu. Kalau baik dia maka baiklah keseluruhan anggota. Kalau buruk maka buruklah seluruh anggota. Apa ini kata Nabi sambil menepuk hati. Itulah hati. Kalau hatinya baik, insyaAllah semuanya baik. Kalau hati yang buruk, semuanya akan jadi buruk. Makanya kena jaga, jangan sampai hati kita rusak. Yang pertama apa kata Imam Hasan al-Basri, awaluha yudhibuna biroja'i taubat. Pertama, mereka melakukan dosa dengan harapan akan bertaubat. Wa min nuskhatin biroja'i rahmah. Dan dalam sebahagian riwayat mengatakan dengan harapan mendapat rahmatnya Allah, tanpa usaha, dan itu hanyalah angan-angan kosong. Jadi Al-Imam Hasan al-Basri ini menjelaskan berkaitan dengan melakukan dosa kemudian berharap nanti boleh bertaubat. Jadi penyakit hati yang sangat halus, ini termasuk penyakit hati yang sangat halus. Seseorang sengaja buat dosa, tetapi dalam hatinya dia berkata, tak apa, nanti aku boleh taubat. Tak apa, masih muda, nanti dah tua baru nak berubah. Ini penyakit yang sangat halus dan sangat berbahaya. Ini bukan taubat sebenarnya. Kalau begitu ini bukan namanya taubat sebenarnya. Dan juga sekiranya kita pernah belajar ilmu berkaitan dengan taubat, seperti ini juga tidak dinamakan taubat. Kerana taubat itu ada syarat-syaratnya, betul kan? Taubat itu ada 3 syarat. Kalau tidak menepati syarat-syaratnya, taubatnya tidak sah. Makanya kalau sentiasa buat dosa dengan harapan nanti bertaubat, itu hanyalah omong kosong. Kalau kata orang Indo itu omong kosong. Tetapi menangguhkan taubat sambil berbuat dosa. Jadi ini bukan namanya taubat sambil buat dosa kemudian ada niat menangguh-nangguhkan taubat. Ini penyakit yang berbahaya. Hakikatnya taubat itu tidak pasti sempat ataupun tidak. Hanya hakikatnya begitu. Makanya termasuk sebuah dosa, seorang hamba adalah menangguhkan taubat. Jadi dosa seorang hamba itu adalah menangguhkan taubat. Kalau kita sudah melakukan dosa, bersegeralah kita bertaubat. Kerana apa? Hakikatnya kita tak tahu apakah kita sempat nanti untuk bertaubat ataupun tidak. Maka boleh datang bila-bila masa kematian. Makanya
Jangan sampai kita menanggung taubat kerana kita tak tahu kematian itu akan datang kepada kita bila. Kita tak tahu. Tapi kematian itu pasti. Kerana Allah sudah berfirman di dalam Al-Quran, wa likulli ummatin ajal, fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Dan itu tetap bagi umat tempoh, batas waktu. Jadi kita ini sudah ada batas waktu. Bila? Fa idza jaa ajaluhum, maka ketika telah datang ajalnya mereka, tempoh batas waktu mereka, la yastakhiruna sa'ah, maka tidak boleh diundurkan waktunya, wala yastaqdimun, dan juga tidak boleh dipercepatkan. Makanya kita jangan sampai menangguh-nangguhkan taubat, ataupun melakukan perbuatan-perbuatan lain. Hati makin keras bila dosanya diulang-ulang. Hakikatnya begitu. Kenapa ini termasuk merusak hati yang seperti ini, melakukan dosa dengan harapan nanti boleh taubat. Ini menyebabkan hati boleh menjadi keras, dan menjadi gelap. Kerana apa? Kerana dosanya berulang. Bezakan harapan dan angan-angan. Rojak dan tamannun. Kena bezakan. Apa erti rojak, apa erti angan-angan. Dalam teks disebut wadzalika tamannun, itu hanyalah angan-angan belaka. Jadi harapan. Rojak yang benar adalah disertai usaha meninggalkan dosa. Itu rojak, harapan kepada Allah. Jadi harapan, berharap itu disertai dengan usaha, yaitu dengan amal soleh, bukan dengan maksiat. Kalau bermaksiat itu bukan namanya rojak, itu namanya istidraj. Ada rasa takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu rojak. Jadi rojak itu dia mesti bersamaan dengan rasa khauf kepada Allah, takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manakala angan-angan pula, dia terus melakukan dosa, hanya berharap tanpa berusaha dengan melakukan amal soleh. Dia angan-angan saja, Allah nanti boleh taubat, Allah nanti boleh taubat, ada waktu lagi. Itu kan angan-angan. Kita tak tahu. Kerana apa? Hakikatnya banyak orang demikian. Tak sempat bertaubat, sudah bertemu dengan kematian. Anak-anak muda merepit, taruhan, lomba harap, sudah taruh duit, taruhan duit, bawa laju-laju, itu dah dosa. Kemudian langgar tiang listrik, mati, tak sempat taubat. Bersukaria di dalam kelab malam, mabuk-mabukan, joget-jogetan, dangdutan, balik dari kereta mabuk, masuk longkang, mati, tak sempat taubat. Ini banyak demikian. Makanya jangan sekali-kali kita menangguh. Kerana apa? Menangguhnya tadi dia berdosa, dan sebelumnya sudah melakukan dosa, mendapat dosa yang bertingkat-tingkat. Jadi dosanya tambah-tambah. Contohnya, Allah Maha Pengampun, tapi masih sengaja bermaksiat. Ini angan-angan, dia tahu bahawa Allah itu Maha Pengampun, tetapi maksiatnya masih jalan terus. Jadi ini angan-angan. Kemudian ini bukan harapan namanya, tetapi ini angan-angan kosong. Dia tahu Allah Maha Pengampun, tetapi maksiatnya
masih dia lakukan. Jadi ini bukan harapan, ya, cuma ini adalah angan-angan saja, ya, termasuk ya tipu daya syaitan. Nah, ini kena hati-hati. Ya, semua kadang-kadang syaitan ini pintar, syaitan ini pandai. Ya, makanya kita jangan merasa kita ini sudah pandai, jangan merasa kita ini sudah alim, jangan merasa kita ini sudah banyak ibadah, jangan merasa kita ini sudah dilindungi daripada godaan syaitan. Ya, jangan ada rasa demikian. Kerana apa? Ya, karena perlu kita ketahui iblis itu, setan itu, ya, lebih alim daripada kita. Iblis itu lebih lama ibadahnya daripada kita, betul tak? Ya, sebelum dia tergelincir, ya, daripada jalan yang benar, sebelum dimurkai oleh Allah, beliau ini, setan ini, ya, iblis Azazil ini adalah hamba Allah yang taat ibadah, yang sudah beribu-ribu tahun ibadah. Bayangkan, ya, kalau kita setakat baru umur berapa ni, 40, 60 tahun baru nak sembahyang, alah, kecil bagi syaitan iblis anggota kita. Makanya kita jangan tertipu. Kadang-kadang, ya, kalau iblis setan tak berhasil anggota kita dengan maksiat, apa dia buat? Apakah dia mengalah? Tidak. Dia akan terus berusaha untuk menggoda anak Adam. Caranya apa? Dengan cara ibadah. Ya, dia menggoda kita, nak menyesatkan kita dengan cara ibadah. Makanya kalau kita rajin membaca kisah-kisah orang-orang terdahulu, ya, gara-gara apa? Ada ulama yang alim, yang ahli ibadah, tetapi matinya dalam kemurtadan. Ada, ya, pernah dengar kisah Syekh Al-Sesor. Ya, Syekh Al-Sesor ini orang yang alim, orang yang ahli ibadah. Ya, beliau ini ahli ibadah. Muridnya, ya, ada riwayat mengatakan sampai 60.000 orang murid, umurnya 200 lebih. Kerana beliau ini umat sebelum umat Nabi Muhammad SAW. Beliau ini dari kalangan ahli ibadah Bani Israel. Beliau ini alim, ya, pada zamannya tidak ada orang yang dapat menandingi ibadahnya, ya, tak ada orang yang dapat menandingi ibadahnya. Jadi tak ada orang yang dapat menandingi ibadah. Ya, ini iblis, ya, cara iblis nak goda orang alim ni. Hanya apa? Dia menggoda dengan cara ibadah. Ya, ibadah. Akhirnya tertipu. Ya, siapa sesuatu yang tertipu. Ya, apa kata iblis? Ketika siapa sesuatu melihat iblis yang menyerupai seorang pemuda, melihat dari pagi sampai malam ibadah terus, tak ada istirahat, ya, tak ada tidurnya, tak ada makan, tak ada minum, ibadah terus. Akhirnya saya berasa aku saja yang terkenal ahli ibadah pada zaman ini tidak mampu nak ibadah seperti ini. Akhirnya dia tanya pada pemuda tadi, Tuan, ya, bagaimana Tuan boleh melakukan ibadah seperti ini? Tuan, saya itu teringin ibadah seperti itu. Apa kata iblis? Tuan pernah buat maksiat? Oh, belum, tak pernah, kerana saya takut buat maksiat. Nah, itu makanya kalau Tuan belum pernah buat maksiat, belum pernah buat dosa, maka Tuan belum dapat merasakan nikmatnya ibadah. Betul kan? Kalau kita istighfar, kita taubat, kalau kita tak ada buat dosa, kita taubatnya rasanya bagaimana? Biasa-biasa saja kan? Tak ada merasa bersalah. Jadi tak ada merasa nikmatnya taubat. Dia cuba pernah buat dosa, kemudian betul-betul taubat kepada Allah, pasti akan meresap di dalam hati. Kan penyesalan buat itu. Begitu. Jadi semangat untuk takut kepada Allah buat itu. Itu alasan iblis. Hanya bagaimana? Ya, apa yang perlu saya buat? Berzina. Oh, tak boleh. Zina itu dosa besar. Kalau tak nak membunuh, oh, tak boleh. Membunuh pun dosa besar. Kalau begitu kita marah saja. Itu tak boleh. Sikit saja.
jangan sampai mabuk. Ya, kalau dah minum nanti tobatlah, abanglah, Tuhan akan merasakan nikmat lezatnya ibadah. Ya, akhirnya pergilah ke tempat yang jauh, ya, dia cuba minum arak, baru minum sikit dah mabuk, hilang akal sihatnya. Kemudian apa terjadi ketika sudah mabuk, melihat pelayan perempuannya itu seksi, akhirnya dirogolnya perempuan pelayan tadi. Setelah dirogol, kemudian apa terjadi? Ada riwayat mengatakan suami perempuan itu nampak, ataupun ada riwayat mengatakan anak kecil, seorang anak kecil melihat perbuatan sebar sesuatu. Akhirnya dia takut ketahuan apa yang dia buat, dia bunuh lelaki tadi atau anak kecil tadi. Jadi setelah dia bunuh perempuan tadi jadi saksi, akhirnya perempuan tadi pun dibunuh, yes, supaya tak ada saksi. Akhirnya daripada satu dosa, dia telah membuat 3 dosa besar. Ini iblis. Akhirnya iblis menyamar lagi sebagai orang yang manusia, melaporkan kejadian itu kepada penguasa tempatan. Akhirnya bersebab-sebab ditangkap lalu disalib. Kemudian ketika akan dihukum pancung, setan datang lagi. Sebab-sebab minta tolong bebaskan aku. Ya, kalau kau ingin bebas, tundukkan kepadamu padaku sekali. Hanya dia tundukkan padanya pada iblis tadi, langsung dipenggal kepalanya, mati dalam murtad. Ini bahayanya iblis, setan, gara-gara melakukan dosa, sebab nanti fotonya boleh bertaubat. Ya, wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan satu perkara daripada 6 perkara yang boleh merusakkan hati yang sempat saya sampaikan pada malam ini. Mudah-mudahan ia menjadi pelajaran untuk kita semua, agar kita jalani hidup kita, sisa-sisa hidup kita ini sebelum bertemu dengan kematian, ya, dengan lebih berhati-hati. Jangan sampai kita ada keinginan untuk bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paling tidak, ya, kita usahakan jangan berbuat maksiat, walaupun setiap hari kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kurang lebihnya saya mohon maaf atas segala kekurangan. Kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan salawat. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Kurang lebihnya saya mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.